mayambu ikoknona khoirumjari ngasisu mayamgi nungainabagidamak Manipuri horror story ama mupuduna laksari horror story asigi maming khulgi umanglai laibung wari asi hingliba amati sikraba kanagumbi amattaga mari nejadi ai bana wakhana sagacharaga tabidiba singinga pothanabagidamata semjaba warini hojik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story khulgi umanglai laibung khul adugi miyoi khudimak yamna nuksi sanana laiminai khul adugi mi ayambana lau singu tawduna samna hingjabani khul adugi oina leiriba umanglai laibung adu khul adu ta siliba turen adugi hek manakta lei umanglai laibung adugi akoiba adu da saura sauraba u kaya hauri u sing adugi manungda haibong mange hainau amati hayel pambisu marang kaina hawi laibung adu sahi khudingi oina harawi hanadi sahi khudingi harawa ngamlamdi maramdi umanglai adu harawbada aruba polam kaya sangi polam sing adugi manungta khwaidagi maru oiba posangdi sendrang anguba ama yawba sini adubu haujikti sendrang anguba adugi mahutta moidana oina saraga mahut sille asomna sanagi mahut jaiganga sin lupagi mahut pana sin tawduna haujikti sahi khudingi harauri Nores khul aduda leipa akhang masani nongma mahakna magi nuksinajabi thangnaba laikai da leibi nupi ama unaba chakhi kanaso hogdi matomta lai mahakna laklibadu nungthilgi pung ani helabani lambida asum satna isai su ngangli yumdai thoklakle ai kabita hoida chatke unaraga mabu themlu asumna monda yamna nungaina satlingai khul adugi ahan monbana kauri hai Nores kaida nore nangbo mama namong nupidu ngahakta unaruge na tawbani ngarang yam sawkhreni amukta tawsinaruge tawbani hono lawjingai khara nolu ha adu nangbu hayengsi sangadro nang mamagi phramda u khara yansi haibabo nangbu sangadro mama sangnida ayuktagi yandiro mani Jeki ne Robertson ne nakhoi ai humna ayuktagi yalabadi loibasu yaida mama moisu yaudiro hoi nei ai si moiga unaruribani o yai mama yai yalaga loire kaino dubo fare adudi ai mi atopa thiraroi ko hoi mama asumna Norestu ahan aduga wari sanaramlaga mag nusinajabi kabitagi manakta lai asumna lakpana kabita hoigi lekai yoroklei Norestu kabitaga ngainasi hainaba mafam maduda ngairi aduga phone tawduna ai lae tholo o hainasu haiki kabita su ikat kanadana adumak thoraklei aduga khulgi labuk chatpagi lambi aduta satna wari sanari kabita kai mathil sage kaino aisibo saksibu nomuda kairak sagadoribno anira khatani kaino ayuk amuk ndang amuk aduga karigi hanjin hangiba ngasai nangna phone torokpada natro aina injang haikibado adu hauju mo haraga loire anira haibu kaidoyege yare wado haningai electridine kaimta hairan sabitriga message to adum thanaruro ning siriba mi manabidubo nang pa phakre he oiba ngarangna ichinupi ni hairaga haujikna imanabi oikraba huran bau namaidane hamuk teraga chafu kote haibado adu thajagadabado ai nati haima ai ngarang ichinupi ni haikraba adu madi aina halli aduna ichinupi gumani adu aina haidi chumdro chumba natro chumatine message to adum thanaruro kairo ni phagi tobuni ne se ngai khoba aigi imanabagi nupi ni ngarang do imanabado phone pairakte kaidonaba yarogen hangpaduda sum message to thanarambaneba hauji so idaba si adum ngangi ni se ho se farase amabu ere ai larese ai phambule putara rak torogeba asumna Noreska kabita gatu mari khara tawnaduna wa hainaraba matung makhoi ani yanaduna wari ngehak sanari masidagi Norestu numit tadore hallage haibadagi kabita su hoi haiduna makhoi ani yumlomda laklei
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯕꯤꯇꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯅꯣꯔꯦꯁꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯔꯨꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯔꯦꯁ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯀꯌꯥ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯔꯦꯁꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯗꯣꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ, ꯐꯔꯦꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯅꯣꯔꯦꯁ ꯉꯔꯥꯡ ꯎ ꯈꯔ ꯌꯥꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯖꯦꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯁꯟ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯁꯦꯟ ꯂꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯐꯗꯧꯕ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ, ꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯐ꯭ꯔꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯎ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯎ ꯌꯥꯟꯅ ꯅꯣꯔꯦꯁꯅ ꯃꯥꯃꯥ, ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯑꯍꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕꯒꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤꯔꯣ? ꯃꯥꯅꯤ, ꯍꯔꯥꯎꯔꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 19ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯦꯀꯤꯅ ꯃꯥꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯩꯕ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯎ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯤꯅꯗꯨꯅ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯂꯩꯃꯥꯡ ꯐꯟꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯏꯕꯦꯟꯙꯧ ꯑꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯦꯗꯣꯏ ꯍꯦꯔꯥꯎ ꯀꯥꯐꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯔꯩꯅꯕ ꯅꯔꯦꯡ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯅꯤ, ꯑꯆꯪ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯂꯒꯅꯤ, ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯣ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯨꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯣꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯍꯥꯟ ꯐꯨꯅꯈꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯚꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯣꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤ 4 ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤꯕ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ꯫ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯗꯣ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏꯅꯤꯗꯅ, ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯗꯣꯏꯕ? ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨꯃ ꯑꯩ ꯆꯤꯟꯐꯥ ꯄꯨꯗꯦ ꯀꯣ, ꯍꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤꯕ, ꯄꯪꯉꯤꯍꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ, ꯙꯤꯔꯦꯟ, ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯇꯔꯒꯤ ꯋꯥꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯛꯊꯠꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯝꯂꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯏꯟꯖꯤꯟꯁꯨ ꯃꯨꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯏꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯨꯗ ꯆꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯐꯪ ꯐꯨꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯀꯨꯏꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯁꯠ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ꯫ ꯍꯣꯏꯁꯦ, ꯐꯔꯦꯁꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯍꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯨꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯇꯔꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯔꯕꯔ ꯒ꯭ꯂꯣꯞ ꯑꯃ ꯎꯞꯂꯒ ꯊꯧꯔꯕ ꯀꯣꯟꯆꯞ ꯀꯥꯇꯤ ꯑꯃꯅ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯋꯥꯌꯔ ꯆꯕꯨꯜ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ ꯋꯥꯌꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯛꯊꯠꯄꯒ
laibung adu ahingumna mangkhrei mayepki nil khonglamba punamak tumina laikhi thalamba maingana khangmam mamkhiba khonglamba mayepki ahoba makholna saplepkhiba aduda laibung aduda leiramba miyam adu wa launa marang langnari tanza aduda nupi amana kanna lauri maduda mayamna kaidorage haiduna hangakpada kanagumba amana masa sogli haiduna kappaga hairi marudagi lariba mayam aduna mai panariba miyoising aduda section na mai sinati haiduna saiba hongarakli tanza aduda makhoi nupa khara amuk mathong maram khangdana phunarei tawriba mawong asida lariba mihamatu punglang langlei adubu magi ayawpa phone sing adudagi kapthorakpa flashlight ki mangal aduna laibung adu kharati ngali adubu mapung phabadi oidi somdana generator panariba sing adu makok sairi engine sumutte maisu lakte karai da soi banu haiduna wire da amuk check tawba hori matam aduda laibung da puriba yamnaba wire mayamatu kaklaga leiramki maruda mai panariba sing aduna yamna thuna semduna laibung ado mai ngalhalli mai laklaba adudadi laibung da khanariba sing adu mayamna sangduna khamdoknaki tanza adudadi mafam aduda laklamba makhoi mamanaba mari adudi ngasaina chatkrabani makhoi phuramba mising aduna makhoi masel amaga thangjinaduna khana hokibani adubu lai gi committee na khanariba du mapung phana phajinduna lai harauba du makhata na sathaki adubu numit aduta tangkhul sariba maiba adusu asuk apan kharati nangki asumna lai harauba aduda thukriba thodok aduna maram oiraga maiba maibisinga do makok ngauri lai gi thoramadu kadai phawba tawkhrabano kari watibage haibatu amata mathong maram khangre asumna khul adugi luraba lai adu mafam marang khangdana loisinki adubu lai harauba loraba matung numit adugi thodok adu karapna thokibano haina mayamna khana neinaki adubu kanana su madugi langla langjin puthokpa ngamlamkhidi numit adugi mai panari ba nanda babuda lai selungbana ibungo numittugi hodona du nakhoina maidu muthat lamdrabati kayamta thoklam loidabani nakhoina maidu phajana sinadabadagi tholiba thodokninge ipal adumna aikhoida hekta thangdinbadi akhoisu chaningde aikhoisu yamna section adi sinajaribani numit adugi thodoktu kanagumba kharana sinaraga atamnana tawkhibani laibungi aduk yamkhraba wayartu makhoina kakthalambani aduna aikhoisu koithi thiningai matam khara laibungdo mamkhibagi wani tanja aduda laibung adugi financial oriba mohona adoi bungo generator du ama yadrabasu ama pangkhatpa yadro madu yanadaba natro nakhoina engine ani khilibado tada aina hajari mayamna bhab tabidre aina hajari bana engine da soiba nati wire tu kaklambadagi maidu laktabani hajabagi wani maduda financial oriba mohona khangde numitugi thodokto nangna mai mulhanbadagi thokriba thodokni aduna nangi phanggadaba senado saru ahum thoklaga anikak piba tare he tada adudi kadai dagi yaradage aigi sendudi sunaba dum pithok piuda natradi wa kaina rakani ko kari wa kaina baidi ha nangna maidu sendaramati thokliba thodoktu thokhidro yara tada hoigi lai harau badane sahi khudingi ai mai thaluduna laklibani adusune ahongu mabalda yare aigi sendo amata piranu aigi senduna tadagi poloibagi singleino wo kari ha nang haidu keno asumna mohon amati nandababu makhoi ani khanarakpadagi lariba mayam aduna khamdoknakhi masidagi lai silungba aduna nandababuda magi pifam thokpa senadu pikhi asumna khana sainaba thokraba matung nandababudu magi mai panaba angangsing aduga punna lai laibung adugi miyoising adusu leihokhi lambida chakna nandababuda magi angang amana oja numittugi oyar kakthalambatu aina chingnaba mi khara lei makhoina soidana oigani oiningbo oisunu mado ekhoi thong natre mathangdi masigi laibungse mai sukthang thaloidabani aina sukuina laibung asigi sebani khandana sense pingna lokhibani hadikta da pamuraida asumna nandadu yamna sauna mayumda magi angangsing aduga adum chatkhrei masigi matung numit 10 nimu haukrei somda laibung aduta khana sainaba thokhalamba tomba kalu dipak amati diren
मखोई मरी अदुगी मरक्तगी दिरेंदी मखोई अहुमगा पुनबदा अफबा ओइरोई खंदुना मागी मनेना मयुम पानखिबा कसारदा चतुना लैख्रै नोंग नुंगदांग अमा मखोई ममानबा अहुमदु लंपाकी मसी अमदा फमलगा यु थकली भाई मयाम दिरेंदी थौदोक अदुदगी कीदना मनीगी मनाक्ता कसार ताना सेनख्रेने खरा लापा अमेरिका गुम्बदा सेलती फदोबा नत्रने माने माने भाई कालुना हाइसे याम सुमे दिरेन सिनीने मिकी थी पार्ट 4 हाइदो मसी हारगा मखोई वावा नोई मखोई अहुमदगी दिरेन तोंगाना ताखिबदु मखोईदि थोइना खनखिदि मखोईदि महौसा नुवाइना अदुमक पुनखि नुमित अदुगी नोंगानबदा लाई हराउखिबा खुल अदुदा लैबा मतै मनाव अनि लबुक्ता सतुना लबुक्ता थारिबा हवाई थराकसिंग अदु हेकली मतम अदुदा नुपि अदुना तामो अखोईगी खुलगी लाई हराउबगी लाइरोइदु ओंथोंना नुंगाइतना लुसिनख्रे अदुमाइना चरांगरगा लाई लुसिनबजे फत्ति हाइनाबनी नतिनि माइबा माइबि सिंदिबु लाइगी लाइरोंदुबु मपुंग फाना तरुंगद्रो अइदि थाजदेको नुमितुदा तंखुल साबना तौरिबा असि थोंग थिंबा असंग थोंग हांगबगी थोरमदो अइना ngharwai yengखिबादुगा यामना खिनै इवट परपदुना तौरिदा खंद्रे मामा करीबु थोकलदोइनो माइबिगे लैफावदा खना जैना तौरबदी मिसिमिना थोकनी हाइखिबनी अदुबु अमुक्तगा नतेने अलिरपु थोख्रेने थोकलबा अमदि लाक्चरन अखोइना खंगपोनतेदा हाय ngaikun hi लबुक्सिदी मी अमता लैट्रेने पुंगसिसु आरो तासिलमले हाय कारसी होरे नुथिलमुक सुरसी असुमना मतै मनाव अनितु मयुमदा काननबगी तौरिङै करोमदगी लापनो खंगदबा मकोकता कोयत अंगौबा अमा येटपा फैजोम अंगौबा सेटपा अहन अमा लबुक अदुगी मताइदा लैपा खोंग अदुदा हि हुनथरई मदु उबदा मकोई मति मनाव अनि अदु स्वाइ लावी अदुबु वादी अमता ngang तुमिना येंगदुना लैरी मसिदगी हि होनबादु नुंगचुप पांगना असुम हि अदु होनथखि अदुगा असुम होनथग्रगा ममी सामी तौरमलगा असुमक मांख्रे मंगुमलबा थौदु अदुदा मखोई मतै मनाव अनि अदु पुंगक ngkhre मसिदगी मखोई अनि युमदा हल्लसी मवोंग अमनी हाइदुना युम तमना लाखी असुमना मखोई अनि ना मयुम जौरगा मखोई मतै मनाव अनि अदुना मखोइना उरिबादु अतोपा मियोइ सिंगदा तमखी नुमित अदुगी नुंथिनगी पुंग अनि खरा हेलकले अहोम तारकपा दुवाइदा मतै मनाव अनिदो लबुक्ता सत्ननबा सेम सारई अदुबु नुपा अदुदी मको ngawri तौरी मसासु अरुम लाइहौ हौबुगुम तौई मसा नुंगाइति हाइदुना मादी युमदा लैहौरे मरुदगी नुपि अदु मतोमता लबुक्ता लाखी मतोमता लाई हाइजबगी वानी लबुक अदुदा अतोपा मियोइ कया अमसु थबक सुरिबनी असुमना नुपि अदु मागी लबुक यौदुना लबुक्ता थाबा हवाइसिंग अदु हेकली मदुदा लबुक अदुदा लैरिबा मियोइसिंग अदुना मखोइदा थोखिबा थौदोक अदु करमना उखिबनो हाइना हंगलरी नुपि अदुना मखोइना उखिबसिंग अदु लोइना तमखि असुमना पाव अदु मथंग संदोखिबना खुल अदुमा तादबा खंगदबा लैत्रे मसिदगी लबुक्ता थबक सुरिबा मियाम अदु नुमिदांग वाइरम ओइरकले हाइदुना मयुमदा कानरखि नुपि अदुसु हलकले अदुबु मागी नुपा अदुदी अनाबा यामना हेंजिलमी मसा अदु लैहौ तौबी हाइदुना फमुंगदा हिपना लैरमी अदुगा मसा अदुसु इमु मुसिनबगु तौखि मसिदगी नुपि अदुना लेकाय अदुगी डाक्टर अमा कौदुना नादुना लैरिबा नुपा अदुबु येंगनखि अदुदा डाक्टर अदुना इतैमा होइगी पाउदु ऐसु ताजरे अदुना तादिगा नाबसी माइबा माइबी तानबना फदोगो माली अदुबु ऐ लाइहौसी हनबगी गुली अमा इजरमगे सेतैमा गुली सी करिगुंबा अमा चारबा मतुंगदा चाबियु गुली चाबा लोरगा इसिंगदो ग्लास अमदगी तादना थकनबियु सेतैमा गुली ममिंगदो सिदा लैरे असुमना लेकाइगी डाक्टर अदुना महाकना अनाबा अदु येंगमा ngamloi माइबा माइबी तानो हाइरबा मतुंग गुली अमा इरमलगा चटखि मसिगी मतुंग नुपि अदुना खुलगी फार्मेसी अदुदा लाक्तुना गुली अदु यावरा हाइना हंखि अदुबु लाइबक थिबदी गुली अदु ngasai ayuk loikhre hayeng loba chatkani haina hairki masidagi nupi adu mayum lomda amuk lakle matamsi numit tarom torok labani asana nupi aduna asum lakpada Nores tu cycle thawraga lakpada thingnakhi
Haima, Nores. Ise, dukan challuiro. Hoine, challurini. Noi nabaido masangamjui. Adugi guli leba challuribani. Ibaibu masangamde haiba. Adu guli leba boise. Yahaudre. Adu nangbu bazar phawbudang haigalugera. Hoi ise, adu guli mamingdo karaino. Se. Sigi sida irabani. Se, paisa sida leire. Yarani ise. Sian gidi aigi yauri sina adum yarani. Fare ise adudi ai amuk chalukige. Hoi. Asopna Nores tu nupi adudagi hidak kisi adu lauraga mahak guli leinabagi damak bazar da lai. Masidagi mahakna bazar dagi guli leiraga halakpada numit pungta tari. Asomna magi cycle adu asom thorakpana magi masi adugi mayum jauduna guli adu piki. Masigi matung ngaihak phamduna wari watai tauringai numidangi pung 3 hinjinlaklei. Asomna wari sanaraba matung Nores tu satlage hairamlaga mahak mayum lomda lai. Nores ka nupi aduga yam naknaba mari nati nupi adu Nores na koijaribi Kabita hoigi lekai ni. Maduda Nores na nupi aduga asum khangaduna iche kaubani. Nupi aduna Kabita na saubada Nores ki mateng pangduna hek hanjinna halibani. Ngasi ki numi asisu Nores na Kabita unaraga halakpada nupi aduga thingaduna guli leiba saluribani. Asomna Nores guli piramlaga mayum lomda magi cycle adu asom tharai. Mahakna asomna tharokpada magi leikai yauraklei. Matam aduda makhoigi khulgi laibung adugi mamtop aduda kanagumba khara phamlaga leibadona tauki. Maduda Nores na kana noni laibungda leirisibo. Asomna khallaga yenguba aduda mamtop aduda phamliba adu phuk hawlaga matung hallaga Nores tamna prap lai. Maduda Nores na butho e haiduna kanna lauraga cycle adu kanna thauduna mayum tamna laki. Aduga magi mama mapada pawadu tamki. Maduda mamana hai hojikne khulsi mawong ama tawribani yumdik me panthok kan khoi bungo. Ima lama chapasu nati awang lekai phawtini. Maduda mapana mu hai awang oigera makha oigera chatkunu haribadi chatlanu hojik khulsei mawong ama tawribani ko. Asomna hainaraba matung Nores magi kada changki. Numituma hawkre mathangi nonganbada angakpa pawama taki. Madudi awang lekai ki lembadu ngarang labukta hawai hekpa satpada laibuknabadagi leitre haina ya ngangnari. Pawadu tabada khul aduki umang laibung aduna koliba lekai singadu mipai naki. Naresu ayuki mamai mamit taba loraga hotel da sa thake haidna lakli. Hotel aduda hana leiramba ahan singna lemba leitabagi matangda wari sanari. Ngasi awang leikai gi naha ma leitabadu ngarang maning labukta laibuknabani haine masibu kamdawri jano. Haibani ngarang su wa launa khibani. Adu makhoibu maiba maibi tanadaba jalo. Nongalaga haibati ngarang tawbani ngasi maiba tanage tawbani ye. Aduda ngasi nongalakpata hawdokpa tadaba oiramale. Khangdra tawrise. Mahausa aikoina angang oiringaida amuktangdi taki sigumbase. Adu mina khulsi manganaba tawrakpani haidana hainaki. Adumna kanagumbana khulsi mang tanganaba tawriba jala khangdra handakise. Mina lai thadalakwa hairaga karino bu ningsinglaine. Ngahangi aikoi laibungi mai thanba kari mamingduba. Nanda babu naga tawri jalo. Mapadu thaina maiba purohitni yamna haikhaba maibani. Nanda babu naga tawri jalo. Madi karigi tawduriba. Haima tadadi pausi tadriboira. Kari pauno dubo. Lai loiraba matung makoi yam khana khiban. Laibungda hodona thokibadu mana maidum ulanbadagi ni haidana financial oiba mohenga yamna khana chainaba thoki male. Aduna mana laman khumnukliba jalo. Khangrene madusu khana ningai. Adubu madi adu hana pukchel pipa midi nateda. Sahi khudingi laibung asi madanani mai thalibase. Sensu yamna lawdi. Mana bu sigumba torongani haibasi aidi thajadebo. Kanana khangwanoda tadhan mawong mandaba mina khik mahele haibaduni.
ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯀꯣꯝꯗ ꯇꯤꯟꯐꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯔꯦꯁꯇꯨ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯔꯦꯁ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯍꯦ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯔꯦꯁꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯐꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯔꯛ ꯒ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯤꯡꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯏ ꯃꯤꯃꯥꯝ ꯑꯩꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯤꯔꯝꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯒꯨꯂꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯂꯥꯏꯐꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯣ ꯍꯥꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ngasi siriba nupa duburone nangna hairi sibo hoi mane mama ngarang aina guli ga leiramlibani yam nungaiteda khulsei mawong ama torokadori hai hinghat hat kadori bar karino asumna hotel aduda akhoi nores amati ahan sing adu wari sanahori somda ayu aduda nores hoigi heklaikai da leiba nupa ama magi masanupa amati masanupi du labukta satuna hawai hekli नुमित युंखलकपा पुंग 12 हेलकपा दुआइदा हवाई हिकलिबा नुपा अदुगी मचानुपा बसंतना हवाई असुम हिकलिंगै लौरी अमगी काचिंदा लिन अमा लैबदु उखी मदु उबदा बसंतना लिन लेरे हाइदना कन्न लौरी मदुदा मनाक अदुआइदा लैरिबा बसंतगी मपा अदुना माना लबुक लाकपता पाइरकपा सै अदु पाइरका सेंसिलई अदुबु यामना ngakpadi मखोइना उरिबा लिन अदु ममै यावदबा लिन मकक वैरमखी मधु उपता मपा मसादु स्वाई लावी मसिदगी बसंतगी मपाना मखोई कुइदा लेरगुम से हाइदना युमदा कारखी असुमना मखोइना लबुक लोमदगी कारकपदा अतोपा हवाई हेपा लाकपा मियुइसिंगसु कानरकली तांजा अदुदा बसंतना सतलिबा लौरी अदुगी मपानदा ई मयाम अमा पुंसाई साइदुना लैबा उखी मधुदा बसंतना कना कैदोबा यावखिबा जातनोने ई मयाम अमा तारसिबो असुमना खन्ना महाक अदुम लाई महाकना उरिबदु कना अमतदी हाइदोकलमदी असुमना सुम चटलिङै मागी मखोंदा करिगुम्बा अमा इयान यान्थबगुम तौरई मदुदा बसंतना मागी खोंग्राव अदु सिंखतुना येंबा मतमददी ई गुमना संगांगबा लिन मकक अमा मागी खुराइदा नपलक लेरमखी मदु उबदा बसंतदु कन्ना लावरगा मखोंग अदु फ्रंग फ्रंग काउखी महाकना अदुमना तौरकपा अदुदा मयामना कैदोरगे हाजुना चेंसिनरई मदुदा महाकना मागी मखोंदा लिल अंगांगबा मकक अमा नपग लेरे हाइना कन्ना अदुम लाउरी अदुबु मयामना येंबा मतमददी करिसु उखिदी मदुदा मपाना हाय बसंता कदाइनोने नंग लिन हाइदुबो बसंतना इंगंगना हौजिकता आइगी खोंगा संगांगबा लिन मकक अमा नपग लेहौबनी मदुदा मयामना यारसे हौजिकतिने नपमद्रबा नत्रो युमदा हलसी असुमना हाइनदुना मखोई मयुम लोमदा परप कानरकली मतम अदुदा अहन अमना बसंता नंबु तसेंगना लिन मककतु उखिब्रने औ होइपु ngasai soina hawai hiklingai lin makak amasu uki madu ubodagi khuisu yumda kar isine basanta ki wafam matuda nupa amana hera basanta labuk linga haina ba hangkung man badu werangani da noisu bapti phai he as natimi labuk lindu weradi makhong palwaido hawjiki city asengbagi linduni maduda mana makak oibagi wani asumna ngangnari ngasai basanta da wa hangakhiba hanaduna hai ngaiko मधु अफब खुदम को अदुना इबुंगो मिनोय बसंतसी माइबा माइबी अमुक्तंग तनाथु ngasidasu ama laiwoknaraga laikhidredana hoi khura ai sodina yingthoke asumna makhoi labuk kanarakpa singatu wari sana asum lakpana magi yum yongnakhre numit adugi nukthilgi pung ani helakpada basantagi mapa minoina laikai adugi maiba thambalbu unaba lakhi असुमना बसंतगी मपा मिनोइना माइबा थंबालबु उनरबा मतुंग मखोइना उखिबा अमति बसंतदा थोलिबा थौदो खुदिमक तमखी वाफम पुनमक तारबा मतुंग माइबा थंबालना इबुंगो नंगना हारिबा वाफमदुना असुमबा ओइरबदी थबक्सी अराइबदी ओइगदबा मानदे है अदुबु करी कमदोबनो हाइबदु आई नेहाक लेरगा नखोइदा लागे अदुगा येंगसीको असुमना माइबा थंबालना हाइरकबा अदुदा मिनोइसु होय हाइदुना मयुमदा लाखी
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯕꯁꯟꯇꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯤꯅꯣꯏꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ, ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯤꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯣꯏꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯔꯥ ꯌꯧꯕꯤꯔꯦꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯉꯁꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯆꯨꯔꯣꯟ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯞꯅ ꯇꯧꯁꯤꯀꯣ, ꯐꯤꯡꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯧꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯏꯁ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯣꯏꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯗꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯤꯅꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ, ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯔꯥ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯊꯤꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ, ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ, ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯤꯖꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯕꯁꯟꯇꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯤꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯇꯤꯟꯀꯤ ꯂꯥꯏꯀꯤꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯕꯁꯟꯇꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯤ ꯄꯥꯡꯗꯅ ꯍꯤꯞꯅ ꯍꯤꯞꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯁꯟꯇꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯚꯥꯏ, ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯕꯣ? ꯇꯥꯡ 13ꯗꯒꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯗꯤ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ, ꯈꯨꯜꯗꯣ ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯦꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ, ꯀꯦꯁ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯕꯁꯤꯅ ꯐꯔꯦꯍꯦ ꯀꯦꯁꯄꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯛꯑꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏꯍꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯝꯗꯨꯝ ꯐꯔꯅꯤ, ꯀꯥꯟꯗꯦꯁꯦ, ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯈꯔꯒ ꯂꯧꯔꯛꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯅꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯥꯎꯕꯜꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯌꯣꯜꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯕꯜꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯨ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯎꯕꯜ, ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯁꯨ ꯈꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯟꯗ ꯕꯥꯕꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯜꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ, ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯩꯒꯤ ꯁꯦꯟꯁꯦ ꯄꯤꯛꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯕꯣ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ, ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣꯗ꯫
Madu aidi thajade Nanda babu adu hangna pukchel pipa mina teda tada asumna ngarang wani sanuduna lakpana khulgi laibung adu yoroklei matam adu nungdangi pung nipan tarakpada mangairiba matamni matam adu ta khulgi laibung adu ta ngarang mi wari sanabagi makhol tarai khonjal adu tabada lakliba khunja sing adu karinoni haiduna laibung lomda phat yengsilli aduga makhoina painariba torchlight adu kapsinduna yengi adubu kanamtadi leibu uramde kanamata leitrabasu mi langbagi khonjaldi adumak taki maduda khunja sing aduna karaida nuni langi sibo haiduna sumjinglingai laibung adugi mamtopta ugi usati laga tasinbagi makholda seret taraga mamtoki din aduda bam launa tasili khonjal adu tabada khunja singdu koilau launaraga mana thokpa mayum jewna basenaki asumna senarakpana magi yum yaunaki asumna matamadu hokri thawdok adugi matung numidangi pung 12 helakpada khul adugi nupa macha guludu mamanaba ama luhongba satluraga magi gari adu yangna thawduna lai mahaksu laibung adu lalaga chatkadoribani khanbada matha saribani adubu chattabadi yadabanina mahak adumak lakli asum lakpana mahak laibung adu yausilaklei guludu magi gari du kandang gangkhatlaga horon hauna khonglaga laibung adu parprap lananaba honari asumna usinna chin laibung ado asoi angam yaudna lanthori guludu nena tana gari adu thorakli tanja aduda matung lomda ho haina kanano amana kanna lauri guludu karino ne khanduna tungda haiphet jingrubadati laptakna maipi ki phizon setpi nupi ama laibung mapada lepaga leiba adu guluna ukhi madu ubada guludu khangpre khangi masadu swai lauki masidagi mahakna gari adu kanna lekhatlaga thori mahakna asumna thorokpada magi gari gi side glass adu da yengubada magi matungda kanagumba ama tungmadawna haiphet ukhi maduda guludu kiman khibana gari adu thobam khangdri masidagi mahakna gari adu khamlaga tungda kana tongmono haina yengi adubu kanamatadi tonglamdi guludu kibe heman khibana gari adu kakhallaga thauba phawba kire maramasina mahakna magi yumda phone tawduna gari ya khitre lawba amukta lao haiki masidagi phone adu hek thambaga magi matungda kanagumba ama pena lelaga chatki penagi khonjal adu tabada gulu khangbrek khangduna tungdi yengi maduda maibagi phijol setpa makokta koyet chawna yetpa nupa ama pena lenduna laibung adomda asum sakhi madu ubada guludu masiri yararoi khanduna gari aduda amu kakhatuna start tawraga yangna yumtana thori adubu mahak kiman khibana gari adugi mamaya do inthi nungaina chumba ngamdri masa adusu thak ni masa punamak ison sonthaduna makla adusu isi sithaki masidagi guludi gari pariba makutu masa matomta tapna thaduri aduga mami adusu uirum tawraklei tanja aduda gari adu lambigi mataida thaujinkhi aduga gari adu lambigi manakta leiba nala amada yungsinki maduda gulugi mathabakta kanagumba amana kanna kaurakkhibagum tawki maduda guludu hak launa sor thinki aduga mahak iwoduna sikhi mahakna hek sikhibaga magi yungi miyoising lakhi guluna oram liba phibam aduda yungi mising yamna kapnaki adubu karidi tawruni gulugi asiba haksang adu yumda porakhi pawadu lekai miyamna tanakhi madu tabada khul lekai adu kibana loinari asumna numidang adu haukhre mathangi nonganbada gulugi asiba haksang adu poloinabagi sem sanari asumna sem saringaida ngarang labukta lin ukhiba basanta du leitre haiduna paw lakhi paw aduna lekai khul aduda leiriba mi punamak makokta makut hapa haibadu yauri asumna asiba haksang ani tu poloiraba matung numit adugi numidang wairamda khulgi laibung aduda ahal laman yauna miyoi punduna watanaki khul asida oirakliba si kamdongna oirakkibanu amati kari tawraga phagani haibadu watanaki matamaduda miyoi kharan hairi handak lai haraubagi mai thankiba nanda babuna tawhanba soidana oiramgani mahak yamna sauna satkibani maramaduna magi mapabungna hana maiba oibanina madugi mahayadu sijinnaraga mahakna thodok asi tawhanba soidana oiramgani
asumna haiduna mayam marang langnarei adubu Nanda Babugi nupi adugi mapa aduna mayamda madu suwai wai thokloi aigi ya nupana adu chatta ga taba thabak atu tawgataba nati asuk kuibasi laibung asi harau ko khudingda aigi mai yenglaga sen pingna lauribani aduga haujingna mangonda maran thangjin basai aidi yaba sungam ngamloi matang aduda silungbana mayam amukta tapthabiu tanasi haijabagi wani khanasi habena sadi thuliba thodogasi laibung asi haraubada soiba laibadagi tawribra natragana kanagumana khulasi manganaba silibra haibadu maiba maibi tanaraga yengthoksi tanza aduda maiba thambalna tinbiriba mayamda karigumba amata haijege aina yamna khangluba hairubagi wafamdi nasadi khulasi da thogliba si khulasi gi lairoidu mapung phana losin khidre maramaduna tangkhulna thingbiramgadaba si thongadu mapung phana thingbiramdre aduga lai asisu mapung phana losin biramdre maram asina khulasi awa ana misimina nanglibani adu hoji athubada maiba maibi tanaraga lai thong hanglaga amuk lai harauraga loisindrabadi thokliba thokhon ningdraba thodok singasi asum hengalakadori maiba thambagi wa aduda nupa amana khunjau leichau naba haraubra haibabu khunsei munanaba tarine aikhoina lai harauruba sidi aikhoibu hapinaba tarine aduda silungbana hai ibungo wado kanmali umang lai haibasei yamna luba laini lai asi harau jingai laibung sadingai da khullasei mahai marong chumdi ana ayekna pik thalam libani adubu maibina laibau piduna laisang sarga lai harau na ba haibadagi lai harau kibani adumna lai harau badagi khullasei mahai marong chumba ana ayek wathok lanthok laitaba khullama oiduna asuk kuiba sahi sa kaya sei lerek libani adubu handak maibina khana chainaba tawgunu haiba duda aikhoina lam henduna tawrubadagi ni tholiba thodokse maduda committee gi nupa aduna kamaina khanarudunu lalibi miyoi sing aduna gyan tadrabanina masana khanaba tabanine matam aduda maiba thambalna wari se amarumda sakhi dawre haukraba thokraba thodok sing adugi aikoi ingdon pomnaragumsi haujik tholiba hodona asi losinaba amuktang di sinasi maduda silungbana sumi ibungo thambagna haibase adudi ngasidi numit tare aduna hayeng nong he nganbaga lai committee gi mioi khara chatlaga ngahan sida lai seba toramba maibi maibadu kaururo aduga mukhoi laklaga kari kamdau siga haibadu tanarasi asumna silungmana hario wafam aduda mayam punamak yanakhi masigi matung mayam adu magi yumda hanakhi matam aduda ngasai khulgi lai asi harauramdabana hena fai haiduna ngangkiba nupa aduna laibung adugi mataida hauriba hayen pambi adugi masa amada karigumba muri tauba mami ama hayen pambi aduga thangnana hauriba haino pambi aduda chongkhiba adu haifet ukhi madu ubada nupa aduna karino hojikidudi asumna khallaga mahak mayamna saliba aduda adum chatli tansa aduda mahakna laibung aduda hauriba atopa using aduda chana asum jengakpada mangi pambi adugi masamada amuba phiralama thietpa ukhi madu ubada nupa aduna karigi phiranuni mangi sida thilisibo asumna khanna mahak mayamga asum chatki phiran adusu nuksitsu sitpanna tabada fere haduna lehori matamadu haukhre numit adugi numidangni mi punamak hayengna kana amuk sigadori bazano haduna pungning langtaknari asomna khunja punamak loina tumna khrei matamdu ahingi pung ama taraklei matamaduda ngasai laibungda phiran ukhiba laidu harauramdabana hena fai haikiba nupa aduna tumlingai magi manakongda maibigi sariki makhol tarakhi khonjal adu tabada nupa adu mamit tapna panglai aduga phamungdagi tapna kumtharaga mamang thong adu tapna hanglaga laibung lomda asom lai asomna mahangna lakpana hojik nupa adu laibung jawri matam aduda nupa adu gyan khanglak tai kadai da noine legi sidi asomna khallaga uru lerakpada laibung adugi leimang adu ukhi madu ubada nupa adu ki khibana karomda sen sike haina khalaklei amama marak aduda kuchin cheli mahang asomna chelakpana usinna chin mahak laibung adudagi lanthoraklei masidagi mahakna mathwai hingnaba mayum taba lambiromda kanna asum chelai mahakna asumna asum chelakpada magi matungda
ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯝꯒ ꯃꯝꯂꯦ, ꯀꯤꯒ ꯀꯤꯔꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ "ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯁꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯒꯨꯂꯨꯒꯨꯝꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯡꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏ ꯑꯣꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏ ꯑꯣꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯂꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ "ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯨꯔꯥ, ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ 7 ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 7 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯤ ꯃꯨꯠꯂꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ "ꯃꯌꯥꯝ, ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯦꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯒꯦ?" ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯈꯤ꯫ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 3 ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ 2ꯗꯤ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯪꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 3 ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯤꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯤ 1-2ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝ ꯒꯝ ꯆꯠꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯅꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ 3 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯟꯇꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 8 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ 8:30 ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯈꯝꯂꯕꯀꯣ? ꯑꯁ!" ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯃꯇꯝꯅꯅꯤꯅꯦ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯁꯤꯂꯨꯡꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯣꯛꯂꯨꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯉꯔꯪ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯀꯨꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯨ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ 2 ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ "ꯍꯩ, ꯂꯥꯛꯑꯦꯍꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯥ 3 ꯑꯗꯨ
ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯇꯣꯡꯅꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯤꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯀꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯣꯔꯐꯣꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯀꯨ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯀꯨ ꯑꯃ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯆꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯈꯔ ꯅꯤꯛꯑꯒ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨ कन्ना थिंजिनबगी अहोबा मखोल अमा ताखी मखोल अदु ताबदा मियाम पुनमक सेलुंगबगी मयुम जवनबा प्रप प्रप चनरई असुमना मियाम अदुना उराव थरावरकपा अदुदा लेकाइगी मिसिंगसु करी अमुक तौरबा जानो खनदुना मपानदा थोंगनरई मसिदगी मियाम अदु सेलुंगबगी मयुम यौरी मदुदा सेलुंगबना माइबा थंबालबु कौरुनबा हाइबदगी मखोय नुपा अनि युमलक फाव फावदुना प्रप प्रप चटखी तांजा अदुदा ngасai मकु उबदगी ज्ञान मांखिबा नुपा अदु मुरुम मुरुम सोलगा मखुट अदु जगोय साबा हौरई अदुगा कन्ना कन्नसु नुरई तलोकलिबा मवोंग अदुदा नुपा अदुगी युमगी मियोय सिंगदी मिपाइनरी सोदना सिरगदबनी हाइदुना कपना लौनरई अदुबु मनाक अदवाइदा लेरिबा नुपा सिंग अदुना मनाक अदवाइदा लेरिबा नुपी सिंग अदु हांदोकना हनख्रै मतम अदुदा जगोय सादुना लेरिबा मकु उखिबा नुपा अदुना इमा लेरेमिना आइबु कौरी इमा लेरेमिना आइबु कौरी चलगे असमना हाइदुना मथन तहकुलई महाकना तौरिबा सिंग अदो ममित्ती सुंपांग पांगदी अदुबु मनाक अदवाइदा लेरिबा नुपा सिंग अदुना नुपा अदु चटखिदनबा कन्ना फारी तांजा अदुदा माइबा थंबालसु यौसिल्लकले महाकना हेक यौसिल्लकपगा ngasai makai jagoi saramba ima leiremina kauri haiduna laibungda chatke tauramba tu taukhidrei tumina amu hiplaga laikhrei maduda maiba thambalna nupa adugi manakta sangsindringai maiba thambalna nupa aduda mamai nonthaduna makok leibak thengna khoirami aduga laiba katlaga tapna sangsillaga nupa adugi manakta khu leitana phamlaga hairi laining thoi pai bungo kaisu khaljadraba khunjai khoibu awaba pibi base tokpiro ipa ibungogi asau paraido kokhannaba nacha nanai khoina karibu tawjo haibano maiba thambal na hangliba wahang aduda mamit usilaga leiriba maku ukhiba nupa aduna hayeng phawbugi manungda laibung asida maiba maibi tawduna mapung phana lai lusilu madu natrabati khullasei mikup kangdana misimina thoklagani maramaduna hayeng gi numita lai loisinduna खोयुम मैखोइबु पोथालु मसी हारपदा माइबा थंबालना लाइनिंग थौ इपा इबुंगो हायिंग फावबगी मनुंगदा लाइ लोइसिनबदि ngमजरोय नुमित सिंगुम तरे नि फावबगी मनुंगदा लाइ लोइसिनजरगे अदु फावबदी खुन्जा सिंगदा अवा अना पिबिगनु मसी दंगदि याबियु इपा इबुंगो माइबा थंबालगी वफम अदु मकु उखिबा नुपा लाइनिंग थौ सादोंलिबा नुपा अदुना याखिदे नुमित सिंगुम मंगानि फावबगी मनुंगदा लोइसिलु मदु नत्रबदी नोंग कांगदना मिसिमिना थोकलनी वा असि हाइरमलगा तुमिना लैखी मदुदा माइबा थंबालना लाई सिलुंगबदा वनसिलगा मसिदी अरुबा वफमनी नुमित मंगानिगी मनुंगदा लाई लोइसलु हाइरई नत्रबदी अतोपा खोयुम फतबा तिनमु लाइमु लाक्तुना अवा अनाना पिक थंगदौरी हाइरी कैदौसिगे ngasi माइबा माइबी कौबा चटखिबा सिंगदुना करी हाइनख्रबा ओजा मतम अदुदा ngasai maiba maibi kauba chatkiba nupa mari adu sangsillaklaga maiba anidi yarak hore aduga maibi singdi amata yaraktrei wafam aduda maiba thambalna karigi makhoina yadriba nakhoina karamna hairubage makhoida mama ai khoina haifam thokpadu haibani aduda makhoina maibi gi chepau lakpasi ataina lakpaga nakhoina lakpaga manati kari tawre nimit kayana harawgadabano hangi मदुदा इखोइना लाइबुंगसिदा थोकलिबा अमति थोख्रबसिंगदु मखोइदा लीदुना खंगहनबनी वाफम अदु हेक ताबगा मदुदि इखोइना ngamloi खुलके लाइथोंग थिंगबदी हाना लाई अदुगी सेबा तौरंबा माइबिसिंग अदुना थिंगहलु हाइरखी
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯥꯒꯠꯂꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯟꯅꯁꯤꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯗ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯀꯨ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩ ꯇꯧꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯒꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯖꯥꯎꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞꯇ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯏ ꯋꯣꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇꯃꯛ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯤꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯔꯤꯛ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯨꯔꯣꯟ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯣꯏꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯀꯨ ꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏ ꯑꯣꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯀꯞꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯁꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯥꯔꯛꯂꯕ ꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯕꯩꯇꯔꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯖꯅꯕ ꯁꯛꯄ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯀꯞꯅꯕ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯀꯞꯅꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯦꯀꯦꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯔꯨꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯥꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅꯦ ꯁꯦꯀꯦꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁꯤꯌꯦꯜꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯅꯣꯔꯟꯖꯟꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ
wari kupna sanaki maduda maiba manoranjanna thawdok adu hek thokpaga lakpa yadro na khoibo asumna lai harau bada mapung phala loisindabadagi misi mina thokli basai nakhoi gi asida harma nati adubu fare horen numidang waramdo akhoi amaiba amaibi khara laklage maram aduna laibung adu sitok na thoklaga thambiramu aduga got chapu ahum sana khongnang masama thorang tobiramlo asumna maiba manoranjanna maiba maibi kharaga loinana laklage hairakpadagi khulgi miyamado wakhal khara leita jabugum tawki masidagi makhoi khul adugi address adu piramlaga mayumda haithiraki aduga sana konunggi amaiba mako oina leiriba amaiba manoranjanna harpa khudima khunja singda tamki asumna paw tamliba matung lekai miyam hauduna laibung ado sit chengli asumna matamadu haukri numit adugi nuthil pung ani tabada khul aduda maiba ahum maibi ani lakhi matam aduda khul aduna hana kauruba maiba ani adusu ngasi lau haikibadagi makhoisu yoksilakhi asumna haujik laibung aduda maibi ani maiba manga leiraba adudadi khunja mayamgi akiba kharati hanthaki masidagi lakliba maiba maibi sing aduna ngasidi khulgi laithong hanglagumsi hayeng hanglasi hairki adubu khul aduda aki akhang thoktanaba amadi misi mina yaudnaba laikaya laibung aduda khairamki asum tauna matamadu haukri numit adudi laikai adu karimata tawrakhidi ingna signa laiki khunja punamak phada pharada boi khanaki asumna matamadu haukri mathangi nongalamdaida khunja miyamna tumlingai penage saihak ama taki khunja punamak tumlambadagi phuk hawali aduga karaida no tariba sibu haiduna apanda parap chenthongna i matam aduda makhoina tariba khonjal adu laibung lomdagi ni haiba khanglaklei masidagi khunja mayamdu laibung lomda lai makhoina lakpadadi makhoina kauruba maiba sing aduna penagi saihak saktuna lai yakaiba oirami madu khanglakpada khunja mayam adu iruja maithajagani haiba phawba kawba makai laibung adugi gate ki akoibada ikoi koina lepaga yengnari masidagi nongsu tapna tapna ngan thoraklei penagi yakairon su loisankhri khunja punamak mayumda parap satuna iruja maithajaraga maiba maibina kari tawgadoriba jano kari hairakadoriba jano haibadu tanabagi laibungda chatnabagi sem sanari somdasu laibung aduda selungba secretary amati financial jauna khulgi ahal kaya galonana lai loisinabagi thawrang kanna tawri masidagi maiba maibina lairon kaya sonduna jagoi sathek tamli masidagi khunja mayamsu yoksilaktuna tawriba aduda yenglari asumna yengba lakpa miyamna laibung adu mina krik inari masidagi maiba maibina ayukki thoram loisinki aduga numidagi matamda lairoi pangthoklani hairki asumna matamadu haukri khunja mayamsu magi mayumda hanaki tanja aduda lai silungbada maiba maibi singna handak thokliba si karamna thokibano karigidamak lai mapung phana loisinkhidabano haina hanglaki maduda silungbana thokriba thawdok khudimak tamki matamaduda maibi amana adudi thawdoksi makhoi miyui kharana atamnana sinbani aduna makhoi miyui sing aduda nakhoi khunja singna kari chairak piningbage haina hanglai maruda silungbana haujikti thokrabadi thokre chairak piraga sikhiba thawai sing adu amu halaklaroi aduna aikhoi gi khul asida thukliba asi khaktamak fahan biraga loireda silungbage wafam aduda secretary mako aduna tada karigi makhoi pu chairak pirudoribano pigadabani ima maibi makhoi singdo masak haibiu lai gi mating lawdrabasu ai chalaga makhoi bu hekta hatuge mi yamagi pusibu kaisu leitana khanba khulsibu awa na tahalaga karigi makhoi bu chairak pirudoribano pigadabani hariba sinai matamadu da financial mohenna chumi karigi chairak pirudoribano pigadabani ima maibi misak ko takpiro haujege hekta phadana porke matamadu da maibi amana ngaiko khunja mayam saugan mankre haujing makidi misak singdo khangdri horen nungdang maibina leibau pirakpada misak ado soidna khanglagani aduga kari chairak piyuge haibado hanglakani madudana khoina pihanning chairak to haihougadabani ko
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯝ ꯍꯧꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯔꯤꯅ ꯂꯧꯇꯨꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯌꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯂꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯂꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯍꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯥꯂꯨꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯁꯩꯍꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯥꯂꯨꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯅ꯫ ꯗꯤꯄꯛ ꯍꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤꯕ ꯇꯨꯝꯒꯟꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯒꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯁꯩꯍꯦꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯅ? ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯥꯂꯨꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯔꯤꯛ ꯈꯤꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥꯂꯨꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯂꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯏ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯂꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯥꯛꯏ ꯂꯩꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯞꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯔꯤꯛ ꯈꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯝꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯂꯨꯕꯨ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯂꯨꯗꯨ ꯁꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯔꯦ, 3 ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯄꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤ꯫ ꯚꯥꯏ ꯀꯥꯂꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯍꯦ꯫ ꯑꯁ ꯁꯤꯖꯅꯨꯇ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯤꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯤꯉꯩ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯔꯤꯛ ꯈꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯤꯄꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯚꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯒ ꯗꯤꯄꯛꯀꯤ ꯕꯥꯏꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯨꯈꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯤꯄꯛꯇꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯈꯠꯂꯒ ꯊꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯌꯨꯡꯕ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯣꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯗꯤꯄꯛꯇꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯁꯤꯕꯃꯛꯇꯤ ꯁꯤꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃ ꯒꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯏ ꯑꯣꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏ ꯑꯣꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤ꯫
ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯗ ꯁꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯇꯝꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯂꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯙꯤꯔꯦꯟꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯁꯥꯔꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯍꯪꯂꯝꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯉꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤ ꯁꯪꯒꯗꯁꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯙꯤꯔꯦꯟꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯤꯉꯩ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯑꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯏꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯈꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯟꯗꯦ ꯈꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯄꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯙꯤꯔꯦꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯈꯠꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯕꯦꯀꯔ ꯑꯃꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯪꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯙꯤꯔꯦꯟꯕꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯁ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯙꯤꯔꯦꯟꯗꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯙꯤꯔꯦꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯂꯛꯄꯦꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯟꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯂꯨꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯊꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯊꯪꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ